el tono, es hebra centellante, ven y quédate aquí conmigo a conocer el mundo eternamente juntos. Y luego una mini pausa y dice, tengo sal, te la doy. Tengo un sexo pícaro y viscoso, te lo doy. Tengo un acordeón que da noticias de las trivialidades de la cultura del mundo, te lo doy. Tengo respuesta para todo, te la doy. Tengo tarjetas de crédito y la cartera llena de billetes de muy alta denominación, te las doy. Tengo amigos importantes, influencias, relaciones más que ventajosas, te las doy. Tengo muchos discos, libros rarísimos y un pituquín de ventrílocuo, te los doy. Tengo rayos X y calzones de cuero como los usa el ranchero, te los doy. Tengo carácter fuerte, personalidad recia, voluntad de acero, te los doy. Tengo propiedades, cuentas en dólares y en yens en muchos bancos extranjeros, te los doy. Tengo pozos petroleros e inversiones a plazo fijo, te los doy. Tengo un San Sebastián herido muy de muerte en su madera, te lo doy. Tengo ángeles cautivos en botellas de vino verde cosecha 1967, te los doy. Tengo la oreja de Van Gogh que sabe cuándo se acabará el mundo, el único piolet que mira Trotsky, la cabeza de Juan el Bautista en jaula de hierro, las cenizas de mi madre y una astilla de la cruz de Cristo en mi escapulario ceboso, te los doy. Tengo un palacio en Medio Oriente y una quinta con piscina en Cuernavaca, te los doy. Tengo también un pájaro muy negro que habla solo por las noches y dice sus verdades a cualquiera. Por ejemplo, ve a un político oficial y le dice culero. Ve a un maestro universitario y le grita maricón, aprovechado, asusta pendejos. Ve a un cura y le susurra puñetero hipócrita. Cuando ve a un supervisor de maquiladora no grita nada, nomás se pone triste. Muy triste de ver tanta vulgaridad y presunción juntas. Y así van las cosas. De las adúlteras sorderas mejor ni te platico, pero en fin, te las doy también. Te doy mis cabellos, mis vísceras, mis recuerdos, y pongo a tu disposición los beneficios del pacto con el diablo. A menos que seas tan tonta y a estas alturas, ni tu propia madre sepa aconsejarte en lo que te conviene. Muy bien. Bravo, bravo.